Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dil amin. Amma ba'du. Salawat dan salam selalu kita haturkan kepada junjungan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarganya, beserta seluruh para sahabatnya, beserta seluruh pengikutnya hingga yaumil qiyamah. Alhamdulillah wal alhamdulillah, pada malam hari ini kembali kita diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang terpilih diringankan langkah kakinya dan dilembutkan hati kita untuk hadir di majelis ilmu pada malam hari ini. Semoga Allah selalu memberikan kita istiqomah di dalam ibadah melalui tuntunan dan bimbingannya untuk menuju selalu ke hadiratnya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kami ucapkan kembali terima kasih kepada Bapak Ibu, adik-adik yang dirahmati dan dimuliakannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang hadir di majelis di Muang, ya, dan yang menyimak di daerah-daerah, ya, yang di Batam, yang di Jakarta, yang di Blitar, di Kediri, di Surabaya, semuanya tidak bisa disebutkan. Mudah-mudahan bersama mendapat keberlimpahan dan keberkahan dari pengajian malam ini. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan selalu kami doakan semuanya yang hadir di sini maupun di daerah-daerah selalu di dalam keadaan sehat, ya. Sehat jasmani dan sehat pada rohani, ya. Karena sehat jasmani tanpa rohani ini yang bermasalah. Dikatakan bermasalah artinya belum melalui pencerahan atau peningkatan kesadaran bahwa kita harus selalu menjaga waktu yang telah Allah berikan, yang dikatakan kesempatan hidup, untuk memperbaiki taubatan nasuha kita, ya. Karena itu penting dan seringkali saya pun terlupakan, ya. Setiap hari kita dihidupkan, setiap hari kita berlaku santai dengan yang Allah berikan, yang namanya waktu dan kesempatan. Nggih, melakukan kesalahan dan diulang dan diulang lagi, nggih. Ini taubatnya berulang-ulang dan perlu diperbaiki setiap hari. Dan yang kedua, memperbaiki kualitas dan nilai ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena sifatnya rahasia, yang tahu pribadi kita dan Tuhan kita. Ini dibutuhkan kejujuran, Bapak Ibu. Makanya di majelis sering diajarkan kejujuran itu ada tiga pilar atau tiga jalan. Ya, jujur kepada diri sendiri, jujur kepada Tuhan, jujur kepada manusia. Nah, itu arti kejujuran. Ya. Kalau kita hanya jujur kepada manusia, tapi kepada Tuhan kita seringkali berbohong, ya itu bukan dikatakan kejujuran, ataupun sebaliknya, ya. Dan yang ketiga ialah kita harusnya berlomba-lomba di sisa hidup kita yang masih Allah berikan ini untuk memperbanyak amal kebaikan, ya. Artinya, barang siapa ingin merasakan nikmat dari ridhonya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai sekarang kita tanamkan benih-benih kebaikan. Yang pertama yang ditanamkan kepada siapa, Bapak Ibu? Kepada diri sendiri. Diri sendiri ini harus ditanam benih kebaikannya apa, Bapak Ibu? Menyadarkan diri. Sadar. Kalau diri sadar pasti selamat. Nah, kalau tidak sadar ya seperti orang mengigau. Seperti itu. Yang kedua, syukur. Yang ditanam benih kebaikan itu syukur. Karena tanpa kita belajar mensyukuri apa yang Allah berikan setiap detik kepada kita, nikmat yang tiada taranya, maka hidup ini serasa seperti penderitaan semuanya. Nah, tidak pernah kita mampu merasakan kebahagiaan. Nah, setiap hari yang ada berkeluh kesah. Ya, sengsaranya hidupku. Nah, susahnya hidupku. Nah, ada ceritanya nyaman-nyaman tuh. Nah, rasa paling menderita sedunia. Nang kayak itu. Jadi bersyukur ini pun ada ilmunya, Bapak Ibu. Sadar, sabar, syukur, ya, atau syukur dan sabar. Ya, ketika mampu kita mensyukuri nikmat Allah, maka timbul yang namanya kesabaran. Karena sabar ini tiada batas, Bapak Ibu. Oleh sebab itu, indikasi orang mau marah, pasti kata-katanya sabar itu ada batasnya, berarti mau marah. Maka sabar itu tiada tepinya, Bapak Ibu, ya. Dan itu perlu dikaji ilmunya. Mengkajinya harus sadar diri, sadar jati diri. Lah, malam ini mari kita kaji cara memakai kalimah la ilaha illallah. Cara makainya seperti apa? Ya, kemarin artinya kan sudah paham, ya, bahwa kita harus mampu menafikan segala sesuatu yang ada di kolbu kita selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menafikan itu apa? Membuang, meniadakan segala sesuatu selain daripada Tuhan kita yang namanya Allah, gitulah. Dan harus mampu mengisbatkan. Mengisbatkan itu harus mampu menyatakan dengan kebenaran, syaratnya harus bersyahadat. Nah, kan seperti itu. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, yang menjadi kenyataan tajali daripada zat, sifat, asma, dan af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Caranya bagaimana? Berarti seorang muslim, muslimin atau muslimah harus menyempurnakan agamanya melalui empat tahapan, ya. Yang pertama melalui, kalau dari umum ya, melalui syariatnya dulu. Nggih, syariat itu berlakunya di tubuh kita. Nggih. Namanya amal ibadah, nggih. Syariat ada di dalam kolbu kita. Amalannya muraqabah, nggih. Hakikat ada pada nafas kita, nggih. Hakikat amalnya di dalam yang namanya batin kita. Lalu yang terakhir ialah puncaknya ma'rifah. Terdapat pada rahasia atau sir kita. Tempatnya di rasa kita. Nggih. Kalau tiga itu berkurang salah satu, maka tidak mampu kita petik yang namanya ma'rifah, Bapak Ibu. Jadi ketika belajar ilmu tasawuf atau ma'rifat, tidak boleh lepas ketiga-tiganya. Syariat harus ditegakkan, ya. Lima waktu tidak boleh ditinggalkan. Karena sholat itu tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda orang bersyukur nih nah, hidup dihidupakan, ya kah? Imbahnya hidup dihidupakan, bangun dibangunakan. Lalu apa, Bapak Ibu? Diberi kekuatan, kodrat irodatnya. Lalu bisa bergerak mencari, nah, banyu air, bakumur-kumur, bikin sarapan. Nah, itu namanya nikmat. Nah, jakanya kita ini cuman membaca alhamdulillah kada cukup. Namanya bersyukur itu menyatakan di dalam kolbu dan menyatakan di dalam perbuatan kita bahwa setelah kita diberi nikmat, orang yang tahu menempatkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka rajin inya ini melakukan ibadah. Lima waktu dikerjakannya. Sunnahnya jikanya mampu dikerjakannya. Lalu imbahnya syariat apa, Bapak Ibu? Bersyukur kepada thoriqohnya. Ya. Ini yang sering kelepasan. Ulun juga sering kelepasan ini. Thoriqoh itu apa? Wajib adanya kita mengingati Allah di setiap hembusan napas kita. Jakanya kita lupa tuh nah, berarti gugur tarekat kita. Kada beingat berarti kada bersyukur. Ya. Kada bersyukur artinya kita kada mampu beradab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Detak jantung ini nak, nggih, ceduk, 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 ceduk. Itu kan inya berzikir ya. Allahu, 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 Allahu. Artinya, bilanya kita kada beingat, nah, dinamakan apa, Bapak Ibu? Kemarin dijelaskan kufur nikmat. Nah, ini yang menyebabkan hidup manusia itu kada diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun sering berpesan loh lawan pian. Kada usah jauh-jauh. Kada usah jauh-jauh, nggih, cari contoh nih. Nggih, contoh ini ulun aja. Ulun sering bilang lawan pian, ulun nih hidup seperti orang kada berpikir. Nah, artinya nang kaya apa? Esok makan kah, kada kah? Kada mikir ulun. Nah, malas ulun mikir. Ya? Esok kah beduit kada beduit, nikmati aja. Ini kada ada artinya takut-takutnya itu nah. Ya, kenapa nang kaya itu? Artinya, ya, kuncinya sudah guru-guru kita berikan. Kuncinya apa? Amunnya hidup nih pertama bahagia, kedua dicukupi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketiganya dilancarkan seluruh usaha kita, keempatnya apa? Diberi kesehatan, diberi keselamatan, diberi keberlimpahan, diberi rezeki lancar, barokah, berlimpah. Ya, syaratnya satu aja. Pian, ulun ingat-ingatakan lawan ulun pribadi, lawan pian jua. Bangun tidur, usahakan kita dalam keadaan syukur. Bersyukur, beingat maksudnya lawan Allah Ta'ala itu nah. Semalam guring itu kan dimatikannya. Nah, itu pelajaran kita. Tiap hari dimatikan, dihidupkan, dimatikan, dihidupkan. Kenapa kita ini kada mengambil hikmahnya? Masa iya setiap hari dimatikan, setiap hari dihidupkan, kualitas ibadah kita kada meningkat, ya? Taubatan nasuha kita kada meningkat. Lalu apa? Ya? Tanaman kebaikan kita kada bertambah. Nah, artinya kita dalam kerugian nang kayak itu. Pabilanya pagi pian ini nak bersyukur sudah. Alhamdulillah ya Allah, hamba ikhlas, hamba ridho, apapun yang pian julungi lawan ulun nah hari ini, ulun ikhlas. Nah, nang kayak itu nang banar. Bukannya kita ini menyuruh-nyuruh Tuhan. Ya Allah, ya Allah. Ya. Lancarkan, dilancarkan naik kalau bersyukur. Nah, kita minta dilancarkan berarti kada lancar. Artinya hubungan kita lawan Tuhan bermasalah. Jadi orang tuh jangan mengitihi kekuatan diri ini nah. Paham lah pian nih. Yang pertama S3. Majelis ini kan mengajarkan gelar S3. Yang pertama S3 itu apa? Sadar dulu. Sadar artinya kita ini nang kiasnya, kita ini kan pakaian kalau Bapak Ibu. Adalah kita ini di dalam sholat kita nang ibadah? Ulun tanya pian. Kada ada. Yang ibadah siapa? Yang berzikir siapa? Yang baca Al-Quran siapa? Yang berdiri ruku sujud tuh siapa hakikatnya? Baju kah yang ampunnya baju? Ulun tanya. Kiasnya nih nah, kita nih baju, ampunnya baju yang dikatakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya kita kada ada kisah, kada bisa ibadah. Ya, direnungi kalau malam tuh. Segitu banyaknya nikmat Allah berikan kepada kita. Ya, kayak apa kita pakai pakaian la ilaha illallah. Ya, bukan sekedar wirid. Ya, bibir mewirid, kolbu hadir, tubuh menyatakan illallah, illallah, illallah. Nah, ya Allah, jangan diakui lagi maksudnya. Nang kayak itu. Artinya jikanya sudah kada diakui, nang hadir yang nyata, yang berkuasa siapa? Baju kah ampunnya baju? Ulun tanya. Baju nih kalau kada dipakai, ditaruh, kada bisa berjalan ke sana kemari. Bisanya berjalan ke sana kemari karena ada yang make ampunnya baju. Baju yang punya sebuting, bajunya banyak. Itulah yang dikatakan la ilaha illallah. Umpamanya ulun nih nah, bebaju dokter, ulun pasti disambat orang tuh Pak Dokter. Karena kayak itu. Jakanya ulun nih pakai baju tentara, wah, Bapak Tentara. Ini jakanya, ini kisahnya, ini kiasnya nang kan nang kayak itu. Jakanya ulun nih pakai baju apa namanya, petani, nah pasti ke sawah ulun. Nah, kayak itu. Nah, banyak bajunya, banyak sebutannya, nang makai satu jua orangnya. Nang kayak itu nah. Paham lah pian nih. Nah, Itu makanya yang dikatakan la ilaha illallah itu maksudnya, cara makainya, tunggalkan, esakan yang namanya af'al kepada pandangan kolbu kita, bukan zahir ya Bapak Ibu. Melihat Tuhan tu lawan kolbu. Nah, lawan rasa. Ya, kan ulun pernah bilang, ya, baju ini kada bisa bejalan inya, kada bisa ibadah kalau kada ada nang make. Tapi ampunnya make ini laisa. Nah, kayak itu. Laisa tuh seumpamanya kiasnya itu napas pian nih nah. Pian nih bisa lah mengetahui napas itu nang kayak apa. Kada berwujud, kada berupa, kada berbau, kada bertampat. Nggih. Tapi muhit, meliputi, kada ada bisa dilihat, tapi nyata bisa dira. Nah, ham. Nang kayak itu. Dikatakan Tuhan itu maha goib karena kada kelihat, tapi maha nyata karena mampu dirasa melalui pandangan kolbu kita. Nggih? Paham nggih, Bapak Ibu? Amunnya kita sudah mengesakan yang namanya af'al di dalam kolbu kita, artinya kita memandang semuaan ini, artinya af'alullah, ya, perbuatan Allah di dalam pandangan kolbu kita. Amunnya sudah nang kaya itu, ya, artinya kita ini sadar pang, semua yang datang di dalam kehidupan kita atas izinnya, atas ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, amunnya diuji, diberi cobaan, kita harus sadar. Ya. Amunnya sudah sadar, pasti bersyukur. Karena ketika diuji, pasti kita ini mau dinaikkan kualitas derajat makom di sisinya Allah Subhanahu wa Ta'ala secara ruhaniyahnya. Ya, artinya ada kebaikan. Ya, itu namanya kita ridho. Ya. Ini belajar tasawuf, nah, belajar ilmu ma'rifah, diuji sedikit aja, sedikit kekurangan, nah, becamuk ini pikiran. Mamai jarku. Nah, ya Allah, salah apa? Salah ulun ni apa, ya Allah? Salat ini sudah ulun tunaikan semuanya, ya. Ibadah sudah ulun jalani semuanya, masih aja ulun ni kakurangan, ya. Nah, berarti merasa beisi ibadah, lalu ingin menukarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menukarakan ibadahnya tuh, nah, supaya dapatnya tuh nang bagus-bagus saja. Nah, tadi kan dipadahi kayak apa kisahnya kita ini bisa beribadah. Ampunnya kada ada yang make, kada ada ruh di badan, ibarat baju kada tepakai, kada bisa berdiri, kada bisa rukuk, kada bisa sujud. Nah, lalu apa cerita pian nih menyembah? Nah, pian kah ditolongi Tuhan? Nah, ceritanya nang kayak apa nih? Nang benar, ditolongi tuh Tuhan. Oleh sebab itu, ini yang dikatakan ikhlas, Bapak Ibu. Jangan disangkut pautkan ibadah ini dengan ujian dan cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, salah apa ini ulun, ya Allah? Ulun ini sudah taat lawan pian nih. Bisa kah pian taat nih kalau kada ditulungin Allah? Kada bisa, Bapak Ibu. Semua berkat dari pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak apa kisahnya ini, nah? Dari mulai batang tubuh, mulai ruh, mulai tujuh sifat, ada kah kita beisi itu? Nah, ini Makai caranya kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu cara makainya, Bapak Ibu. Kita mewirid, kalbu hadir, tubuh menyatakan karena sadar. Setelah sadar lalu bisa mensyukuri ini nah, kaya apa nang terjadi, susah kah, senang kah, tersenyum aja kita nih. Nah, ada beras kah, kada ada beras kah, nah bediam aja. Nih bujur, nih ulun jalanakan. Kada ulun nih berkeluh kesah lawan Tuhan, malu ulun, apalagi lawan manusia. Nah, bediam aja ulun. Ulun nih yakinnya tuh kada 100 pang, 1000% lawan Tuhan tuh. Kada mungkin Tuhan ini kada menyukupi ulun. Nah, kenapa kita ini kan undangan, tamu kita ini diundang Allah dari negeri surga. Nah, asal usul kita dihadirkan ke dunia. Untuk apa, Bapak Ibu? Selain ibadah tadi, untuk diuji keimanan ki. Nah, lupa kah kada pian nih, nah, lawan Tuhan. Oleh sebab itu, kita ini diwajibkan belajar, menimba ilmu, tolabul ilmi, supaya kita beingat nang kaya itu nah, Bapak Ibu. Kalau pian mau syukur setiap hari, maka dipermudah pian hidup ini. Bujuran. Kada sekarang pang. Yang sabar. Artinya semua ada proses. Kada mungkin kita ini menanam pisang hari ini, pagi menanam, sore becungul nah pisang. Perlu proses. Nang kaya itu dibutuhkan sadar, syukur, sabar. Amunnya pian kada menanam kebaikan sekarang, kapan pian merasakan nikmatnya nang kaya itu? Kada ada namanya telat, Bapak Ibu. Tanamkan kebaikan di diri sendiri dulu. Kaya apa ini nah? Ulun selamat nih nang kaya apalah? Ulun selamat nih. Artinya nang kaya gini. Kita ini kan seperti baju kiasnya tadi. Baju ini nang kaya apa kena bisa sering dipakai yang ampunnya baju. Nah, pian nih nah, beisi baju sebanyakan, umpamanya ada 10 baju, paling yang pian pakai yang itu-itu aja. Nah, kaya ulun, baju sebanyakan bekaos kotangan di rumah nih. Karena nyaman. Nah, artinya apa? Baju itu kawa dipakai yang ampunnya baju kalau bajunya dirasanya nyaman. Ya. Caranya kaya apa supaya kita ini sering dipakai yang ampunnya baju, supaya nyaman, terlihat nyaman baju itu loh. Harusnya kolbu kita menyamani yang ampun baju. Artinya nang kaya apa ilmunya? Kita ini jadi hamba Allah yang ikhlas, yang ridho, nggih. Kita mau diapakan kah sama Allah? Mau diuji senang kah, susah kah? Kada ada kita ini mengeluh-ngeluh kesah sama Allah. Itu namanya ikhlas dan ridho. Nang kaya itu. Kan minggu kemarin sudah ulun jelaskan, manusia itu bawaannya senangnya yang datang tuh yang nikmat-nikmat. Nah, giliran ada masalah, wah, menangis-nangis lawan Allah. Jakanya yang datang ini kenikmatan, lupa inya lawan Allahnya. Maunya yang datang tuh yang nyaman-nyaman, yang kada nyaman jauhkan ya Allah. Tulak bala nih, jauhkan ya Allah, jauhkan ya. Kaya apa ini? Hamba Allah kok menolak bala? Bala itu kan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu. Ini bicara secara hakikat di majelis ya Bapak Ibu. Jangan takeluar dari majelis. Nah, ulun nang dipukuli orang. Nah, Bapaknya anu nih bilangnya bala ini jar. Apa, nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala jar. Makanya kita ini mengundang ustadz baca doa supaya terlepas dari bala jar, ini malah disuruh menerima jar. Pian tuh nah, pian tuh kalau bujur cinta lawan Allah, nggih, susah kah, senang kah, pasti pian terima, ikhlas. Nang kayak orang pacaran tuh nah, Bapak Ibu, pian bepacaran, bejanjian lawan pacar pian, pian kada bisa, pacar pian kada kecewa. Pian punya masalah, pacar pian senang hati membantu pian. Nang kaya itu kiasnya. Kita ini setengah-setengah mencintai Allah Ta'ala, nggih. Amunnya dapat senang, rajinnya, masya Allah. Sholat itu nah, belum datang subuh itu nah, sudah bebangunan jam 2 tuh. Wah, zikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebabnya sore tadi dapat antaran beras, dapat antaran telur, nah, hintalu. Tercukupi dapur tuh nah. Nah, lalu bersemangat. Nah, esokannya dapat ujian dari Allah Ta'ala nang kada menyenangkan. Nah, mau bangun. Kada usah tahajud lah, malas bujur. Giliran hati kada senang menerima ujian Allah Ta'ala, lalu kita menjauh dari Allah Ta'ala. Itu artinya cinta kita itu setengah-setengah, Bapak Ibu. Nggih? Kalau pian ingin selalu dipakai oleh ampunnya baju, tadi yang pertama apa? Ikhlas dan ridho. Apa pun yang Allah hadirkan ke kehidupan kita, kawa lah pian menolak? Sebujurannya ulun betakun nih lawan pian, kada mampu. Allah yang berkehendak semuanya. Allah maha memaksa. Nggih? Ikhlas, ridho. Kalau pian ikhlas, pian ridho, Allah senang, Bapak Ibu. Allah ridho dengan pian. Kalau sudah Allah ridho, Allah senang, maka baju itu akan sering dipakai. Kiasnya itu nah, Bapak Ibu. Kalau sering dipakai, pian tuh nah, setelah pian itu diselesaikan masa hidupnya di dunia, pian dikubur, ya, dasarnya Allah tuh senang lawan pian. Nah, dipakai lagi baju tuh. Makanya ada wali tuh nang habis dikubur hari ini, esoknya kelihatan lagi inya tuh. Nggih. Kelihatan lawan murid-muridnya. Nah, bekelebatan tuh nah. Nah, itu nanti kayak guru ini, guru ini, nah, wali ini, wali ini. Nah, ada wali tuh yang hidupnya kada sekali aja, Bapak Ibu. Ada nang dua kali, tiga kali, empat kali. Bujur kah? Nggih. Itu disenangi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pian tuh nah, kemarin ulun kisahkan kalau ada wali baca ini nah, ilmunya syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Jasad tuh nah bahilang, Bapak Ibu. Minggu kemarin masih baingat lah pian. Nah, bekempes. Ses. Kain kapan tuh. Lalu ujarnya, pabilanya ingin bemuncul pian tuh nah baca, "Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Nah, tajalinya. Paham lah pian nih? Maksudnya, ulun sering meulang-ulang supaya kada salah paham. Apa? Pian ini belajar ilmu tasawuf, belajar ilmu makrifat, belajar ilmu mengenal diri, bukan pian ini diajari untuk menjadi Tuhan. Pian itu dipahamkan supaya pian itu menyatakan bahwa nang ada itu hanya la ilaha illallah. Menyatakan aja. Pian kada bisa mengaku-ngaku. Walaupun pian mengaku kada bisa jadi jua pian nih. Contoh kisahnya nang kaya ini. Ulun ni nah. Ulun ini bepandir keluarnya lewat mana? Lewat mic kah? Lewat salon? Lewat salon. Nah, seakan-akan salon ini nang hidup, besuara. Nah, nang kaya itu. Ini pakaian nih, Bapak Ibu. Paham nggak pian nih? Sebujurannya yang bepandir nang ampunnya ini, nang kada kelihatan, nang kelihatan ini aja. Ini bisa kah mengaku jadi ulun? Kada bisa. Ini pakaian aja. Nang kaya itu maksudnya. Kiasnya mendekatkan paham pian tuh nah, supaya gampang pian memahami pelajaran tuh. Paham lah pian nih. Kada bisa ini mengaku-ngaku jadi ulun, tetep ai ini baju. Tapi pang suaranya nah keluar. Tapi nang menghack melihat lewat hakikat kolbunya. Wih, ini orangnya. Paham lah pian nih. Jadi kada bisa mengaku-ngaku. Ampunnya ada wali itu nah mengatakan, "Aku Allah, diriku kada ada." Nah, itu berarti inya sudah bako billah, pana billah inya tuh sudah. Bukan inya yang bepandir, melainkan yang ampunnya menyatakan diri lewat baju, bukan inya. Nggih. Nang seperti itu. Artinya supaya pian sering dipakai ampunnya baju, kalau pian punya perasaan ikhlas, ridho, yang kedua, yang ketiga, pian sering memesraakan kolbu pian lawan Tuhan. Artinya pian ini ridho bertuhan Allah Subhanahu. Pian ridho kah kada? Ridho pas begajian aja ridhonya tuh. Pas dompet betipis nah, mana nih la ilaha illallah. Bah, behilang, behilang, behilang. Nang ada apa, Bapak Ibu? Bukannya zikir, nggih. Takut, was-was, resah, gelisah, gundah gulana, galau hati itu. Nang kaya apa besok nih, makan apa? Ya Allah, ya Rabbi. Artinya belum sadar, masih merasa hidup. Itu sebabnya kita terus diuji, terus diuji. Amunnya pian ketakutan rezeki, pasti yang datang ujian rezeki. Bujuran. Karena pian belum lulus. Pian belum betawakal lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nang kaya itu. Kolbu betawakal, zohirnya ikhtiar gitu loh, Bapak Ibu. Jangan mentang-mentang betasawuf lalu kewanian jar orang. Kewanian tuh nang kaya apa? Rezeki sudah diatur lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sudah tertakar, kada tertukar, nah, kada mau begawi, di rumah aja. Nah, kada boleh jua nang kaya itu. Besyariat jua, baikhtiar juga. Jangan pian ini menyandingkan makom kita ini dengan para wali. Para wali itu ngalih, Bapak Ibu ai. Bediam di rumah rezeki bedatangan karena sudah memakai baju takwa, sudah memakai baju la ilaha illallah. Sudah kada merasa hidup wali itu, Bapak Ibu. Oleh sebab itu, kada ada perasaan takut kan, nang kaya itu wali itu. Ampunnya kita jangan nang kaya itu. Ya, kita nih perlu berikhtiar, ya, bekerja, tetap bekerja pang, ya, bukan mencari rezeki, itikadnya menjemput rezeki. Rezeki kita sudah disiapkan, kita tinggal menjemput aja. Nang kaya itu, paham lah pian? Bangun tidur bersyukur, ya, bersyukur, banyakin istighfar, nggih, taubat, Lalu berangkat berniat menjemput rezeki, bukan mencari. Kada dapat-dapat pian mencari rezeki. Sudah disiapakan. Nang kaya itu. Ya. Paham lah pian nih. Lalu pian yang dikatakan pian ini ridho bertuhan Allah, pian harus taat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan pas pian ada maunya aja pian berdekat. Kalau pian sudah dicukupi butuhan pian, pian lalu menjauh, nang kaya itu kurang supan lawan Tuhan, nggih. Nggih, ampunnya pian ini nah mesra kolbu pian, nggih. Artinya mesra apa? Senang kah, susah kah, pian terus cinta nih nah lawan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada rezeki kah? Nggih, banyak rezeki kah? Nggih, ada beras kah, berlimpah berah kah berasnya, nggih, tetap berzikir. Ketika kita mencintai zikir, maka Allah akan mencintai ki. Lalu yang terjadi apa, Bapak Ibu? Ampunnya yang punya baju ini nah, sudah cinta lawan bajunya, pasti sering itu-itu aja bajunya. Ampunnya sering dipakai, berarti sering dipakai untuk kebaikan. Baju kalau sering dipakai artinya bersih. Ya, pian ini nah, kiasnya kalau ke masjid kawa lah pian ini pakai baju rigat? Kada kawa. Sholat. Kawa kah pian ini pakai baju yang belum dicuci, ada najisnya? Kada kawa. Nah, yang dipakai ibadah, yang dipakai sholat, yang dipakai ke masjid, pasti baju nang bersih. Nah, kaya itu. Artinya, ampunnya kita ini dicintai Allah, maka kita akan sering dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawakah kita membersihkan baju kita sendiri? Baju membersihkan baju. Kada kah? Kada kawa. Nggih. Artinya, awali apabilanya pian ni nak mau dibersihkan Allah, pian nggih istiqomahakan zikirnya, Bapak Ibu. Nggih. Pian sendiri kada mampu pian membersihakan. Hanya Allah yang mampu membersihakan. Tapi jalannya istiqomah di dalam zikir, zikrullah. La ilaha illallah. Itu nah, Bapak Ibu. Dimulai, diawali, dicintai, diistiqomahkan. Bukan kita nang bersihkan. Terkadang nang belum paham ni anggapannya pabilanya ulun berzikir nanti bersih. Nah, nyatanya imbahnya berzikir masih aja rigat nih kalbu. Artinya apa? Kita kada kawa membersihkan kalbu kita. Kita hanya kawa istiqomah zikir. Zikir itu yang ikhlas, zikir itu yang ridho, zikir itu yang sadar. Itu loh, Bapak Ibu. Bukan diucap, tapi dihayati, dipahami, dicintai, dinyatakan. Ini setiap hari zikir, setiap hari syirik lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syirik nang kaya apa, Bapak Ibu? Merasa kita yang bisa itu, nah, itu sudah kita berlaku syirik lawan Tuhan. Kita mengambil sifat-sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikanya kita marah, kada boleh bemamai nang macam-macam. Ya. Kita ini sering paham tapi kada mempraktekkan. Nah, ya, amunnya pian marah, ya, hamuk. Nah, kenapa hamuk nih? Kada ingat lawan napasnya, maka tangah-ngah. Ya, rasa meledak-ledak. Nah, amunnya pian marah nih, nah, pian beingat napas tuh. Kalau pian beingat napas, pian berzikir pelan-pelan, nanti jantung pian ini detaknya jadi tenang. Nggih, kalau pian betenang, apinya besurut. Nggih. Jangan pian ini bemarah lalu, bisa diperintah yang namanya nafsu supaya bebicara yang kada bagus. Nggih, yang kada bagus apa, Bapak Ibu? Nggih. Menyebut manusia itu seperti hewan. Nah, kalau marah jerapah. Nah, marah badak. Nah, kada boleh manusia ini tajali daripada zat sifat asma dan af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada boleh, nggih. Ini kalamullah. Pantas aja, bujur aja orang nang bicara kada diatur, Bapak Ibu, nggih. Doanya, zikirnya kada diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik bediam. Ulun sering bepesan, nggih. Jikanya marah, keluar dulu dari rumah. Nggih. Tenangkan dulu diri. Imbahnya sudah betenang, baru pian boleh pulang. Nih, yang rugi siapa? Pian sendiri. Ulun sendiri umpamanya. Boleh marah, jangan lama-lama. Nah, kaya itu. Itu tadi, jakanya kita ridho nih betuhan Allah, maka kita akan taat sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira nih, pian selama ini melapaskan kalimah ikhlas tadi nah, tauhid, pian sudah ikhlas kah anu betuhan Allah tuh? Nah, ampunnya masih marah, belum ikhlas bertuhan Allah Ta'ala. Masih bisa pemarahan lawan orang. Karena pandangan kalbu belum tembus ke kalimah la ilaha. Bajunya banyak nih, bajunya. Berapa dihitung nih bajunya? Yang memakai satu jua ampunnya. Illallah. Oleh sebab itu kan sering dikatakan, sesudah belajar tasawuf jangan membenci orang, jangan menghinakan orang. Ya, walaupun orang itu ahli maksiat kada boleh. Ya. Karena ketika kita menghina orang, artinya kita menghina diri, kada boleh, Bapak Ibu. Belum tentu yang kita hina itu lebih hina daripada kita. Bisa-bisa inya lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kita. Nah, kaya itu. Jangan membenci orang walaupun ahli maksiat. Para wali itu, Bapak Ibu, dulunya kebanyakan ahli maksiat. Lalu sadar, Bapak Ibu. Begitu sadar, taubatan nasuha. Kada mengulangi lagi. Lalu berpuasa inya, memuasakan seluruh nafsunya. Nah, kiasnya apa, Bapak Ibu? Masih ingat lah pian? Kiasnya ialah ulat yang menjadi kupu-kupu. Nah, yang bahaya itu kita yang sering menilai, oh, jangan, Bapak Ibu. Kalau sudah belajar tasawuf, berdiam aja. Kita nih, baik kah, kada baik kah orang, biarin aja. Belum tentu yang kita lihat itu kada baik, di sisinya Allah Ta'ala juga kada baik. Diam kita. Ya. Pakaian orang preman kah? Pakaian orang compang-camping kah? Tetap di dalam kolbu, tetap pandangan harus tembus kepada yang ampunnya pakai, nah, baru bisa menghormati seluruh manusia. Belajar agama kok masih menilai orang. Berarti banyak penyakit di dalam kolbu kita. Yang berhak menilai itu Tuhan. Kita jangan menilai-nilai orang. Berdiam aja pian nih. Belum tentu kita nih sudah baik. Nah, menilai-nilai orang. Baiki dulu. Ya, baiki dulu. Bagaimana Allah ridho lawan kita itulah. Perbanyak zikirnya, Bapak Ibu. Malam pian kada bisa guring, jangan memikirakan besok makan apa, besok beli pakai uang. Jangan, Bapak Ibu. Allah tuh mudah memberi pertolongan. Nggih, jakanya pian ini berserah diri lawan Allah Ta'ala. Masih ingatlah pian nih Nabi Musa dikejar Fir'aun. Ada jalan keluar lah di tepi laut tuh? Kalau logikanya pian pikir tuh, kada ada. Tapi bagi Allah mudah mengeluarkan Nabi Musa dari masa. Begitu juga lawan kita, Bapak Ibu. Kebanyakan kita ini ketakutan dengan pikiran kita sendiri. Nah, besok kaya apa? Besok kaya apa? Nah ham, susah bujur besok. Malam ini banyakin zikir. Tiap malam banyakin zikir. Jangan kita ini kebut-kebutan di jalan raya aja. Naik motor, naik mobil, kebut-kebutan. Ah, rame orang kebut-kebutan, ya. Kebut-kebutan tuh kalau malam nggak ada orang, sepi, nah ngebut. Kita nang kaya itu malam tuh, ya, sepi pikiran orang, guring tuh pikiran orang sepi sudah, turun sudah. Yang dibuka apa? Jalan pintu menuju Allah Subhanahu. Gas malam tuh, gas. Ah, ya. Bangun malam guring, nah, bekamih aja, habis itu guring lagi. Nah, camuk nih. Malam itu waktunya kita gas, gitu nah. Waktunya gas apa artinya? Habis bekamih, baudu, biasakan nang kaya itu. Nah, nanti hilang ngantuknya itu, Bapak Ibu. Langsung bawudu, ya, basuhi. Nah, baru sholat, sholat taubat kah, imbahnya sholat tahajud kah, habis itu baru gas dengan zikir. Supaya apa? Supaya kita ini dicintai lawan Tuhan, sering dipakai, bukan di dunia saja, sampai ke akhirat. Amunnya dicintai kan tadi dibersihi, Bapak Ibu. Kalau baju kada dicintai, kada disukai, nah jarang-jarang dicuci. Ya, amunnya kita banyak maksiat berarti kita menyobek baju ki, menyobek. Sedikit maksiat sobek lagi, sedikit maksiat sobek lagi. Kira-kira yang ampunnya purun jua kah make nih baju sobek-sobek? Kada purun, Bapak Ibu. Lama-lama dibuang ke mana, Bapak Ibu? Ke barzah. Barzah itu dikatakan penjara bagi mereka yang belum mengenal Tuhannya, Bapak Ibu. Nang kaya itu nah, kita sudah diajari pelan-pelan. Ini loh Tuhan kita. Nggih, sudah tajali. Kita bukan Tuhan. Nggih. Ini nah yang wajib dipahami. Kita ini bagaimana mengaku Tuhan sedang kita kada ada daya upaya, dikatakan la haula wala quwwata illa billah. Ya. Oleh sebab itu harusnya kita jadi hamba Allah itu yang tawadu, tawadu. Seperti padi itu nah, Bapak Ibu. Makin diisi Allah dengan pemahaman, bukan kita yang berisi, Bapak Ibu. Semakin Allah isi dengan pemahaman, makin sadar kita ini bahwa, oh, kita ini, wah, ulun ini selama ini ternyata bungul banar. Ulun ini nah bungul banar, jarku. Baru ingat ulun nih, nih ngaji ilmu ketuhanan nih, bukannya makin pintar ulun, makin bungul ulun nih. Nggih, makin bungul ternyata, selama ini ulun salah ternyata. Nggih, yang pintar, yang alim, ternyata yang punya lautan ilmu itu ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini ibarat baru setetes saja. Nah, au, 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 merasa alim. Nah, lalu ai, anu, pakai sorban itu. Tiga tingkatan, masya Allah. Ya. Yang tawadu, yang rendah hati, jangan merasa alim. Makin mengerti berarti makin bodohnya kita ini. Karena banyak ilmu Allah yang belum kita pahami, Bapak Ibu. Nggih. Kaya apa ini kita merasa pintar, sedang guring aja hilang semua ilmu nah. Tambah-tambahan sering ulun sampaikan lawan pian, mengaku beilmu, nah guring kada kawa menjawab. Satu tambah satu, nah kereta api nang lewat, der, der. Ya Allah, ya Rabbi. Jadi nang kaya itu ya Bapak Ibu. Malam ini mudah-mudahan habis kita mengkaji, kita mampu memakai kalimah la ilaha illallah di dalam keseharian kita. Artinya ketika baju kita ini sering dipakai Allah, berarti kita harus senang hati, ikhlas, ridho, bertuhan Allah, menjadi hambanya Allah. Artinya menghadapi kehidupan pantang kita ini berkeluh kesah lawan Tuhan kita. Tuh. Sudah ada nih nah, syukuri dulu. Pantang berkeluh kesah, pantang menjelekkan sesama manusia, sama-sama baju, kaya apa kita menjelekkan? Nggih, pantang menilai orang. Diri dulu belum tentu selamat. Nah, kita belanja bikin majelis pergibahan. Ya Allah, nang kaya gitu ya, Bapak Ibu. Lalu ketika kita ikhlas ridho menjadi hamba Allah, artinya kita harus memposisikan diri supaya layak menjadi hambanya Allah. Hamba Allah itu apa, Bapak Ibu? Tadi harus tunduk, taat, patuh, dan tawakal lawan Tuhan. Artinya, ke mana pian berada, Allah selalu mengawasi pian. Pian kada pernah sendirian. Siapa bilang ketika pian lawan perempuan, pian hanya berdua saja? Nah, pasti yang ketiganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amunnya pian sendiri, berarti yang kedua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, jikanya pian ini malam kada ada kegiatan, jangan pian ini asyik be-HP-an. Nah, wah, pus. Ya. Seakan-akan pian kada ingat lawan Tuhan. Nggih? Baingat, baingat pang. Behiburan boleh, silahkan. Tapi jangan berlebihan. Baingat, kita ini pengen dibawa Tuhan dengan ibadah, pengen dibawa ke masjid, pengen dibawa sholat, pengen dibawa zikir, pengen dibawa sholawat. Caranya nang kaya apa? Harus menjadi baju yang bersih dari najis batin dan najis jasmani. Nah, kaya itu ya, Bapak Ibu ya. Ini yang meolah orang tuh sulit membersihkan hati mereka. Mereka cinta zikir, akan tetapi tidak mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam keseharian kita sering ulun katakan, pian tuh kalau ingin mengetahui pian cinta lawan Allah, 24 jam pian ini beingat lawan Allah tuh berapa jam gerang sehari tuh? Pian punya tanggalan tuh coret. Ulun kalau berlatih dulu coret ulun. Tanggal sekian, los, kada beingat lawan Tuhan sama sekali. Esoknya cuman lima waktu aja. Pas sholat aja, Bapak Ibu. Imbahnya sholat lupa pulang. Ya, kita kada boleh 24 jam harus beingat lawan Tuhan. Karena yang ada, yang nyata, yang wujud hakikatnya la ilaha illallah. Tanam, Bapak Ibu, tanam, tanam, tanam. Jangan melepas zikir sampai akhir kehidupan. Cintai, nikmati, supaya timbul mahabbah Tuhan tuh nah ketuju lawan kita. Paham gak pian nih? Nah, bujur memang zikir itu jalan untuk membersihkan kolbu. Tapi kenyataannya pian sudah praktek, bisakah pian nih bersih ketika sudah menzikirakan Nggih, 5.000, 10.000, nggih. Jam 2 dini hari sampai mau subuh tu nah, dapat 5.000 tuh. Nggih, sampai beliur-liur. Sampai bersandar-sandar tuh. La ilaha illallah. Isukannya pian bisa lah bersih kalbu pian? Ndak bisa, karena imbahnya pian zikir, isuknya pian berkeluh kesah lawan Tuhan. Pian kada ikhlas yang sudah Allah rencanakan lawan pian, nolak pian sama kodrat irodat dan takdirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, itu yang menyebabkan rigat tarus. Kada berfungsi zikir pian nih. Karena kita kada mencintai Allah sebagai Tuhan kita. Nggih. Mungkin sementara itu saja yang kami sampaikan di dalam pengajian majelis malam ini. Mudah-mudahan kita mampu mengambil poin atau inti daripada pelajaran malam ini ya, Bapak Ibu. Cara memakai kalimah la ilaha illallah, caranya Bapak Ibu harus senang, ikhlas, ridho menjadi hamba Allah. Berarti kada boleh takut lagi ya. Nggih. Siap? Nggak boleh takut, nggak boleh khawatir, tidak boleh was-was, tidak boleh cemas, tidak boleh galau dengan kehidupan. Nah, bawa tenang. Mesrakan. Mesrakan ampunnya kepada baju nih, nak. Nggih. Napas pian ini kan mesra lawan tubuh. Bujur kah? Berarti Allah itu juga zat sifat asma af'alnya mesra muhit kepada kita. Kenapa pian ini takutan hidup nih, nak? Nggih, sering ulun padahkan, kuncinya satu. Apabila pian mau syukur, nggih, sadar, sabar, Allah jamin. Itu artinya pian tawakal lawan Tuhan. Ya, senang kah? Ditambahi kah senangnya? Bersyukur tarus. Nang kaya itu. Nggih? Jadi, itu tadi. Yang kedua, kita senang, ikhlas, ridho, bertuhankan Allah Subhanahu, berarti harus taat ya, Bapak Ibu. Artinya taat, senang susah, kita selalu berserah diri kepada Allah Subhanahu, tetap istiqomah di dalam la ilaha. Ya. Ada duit kah? Banyak duit kah? Tetap la ilaha illallah. Nang kaya itu. Nah, Bapak Ibu lah. Ya, sedikit ya. Jangan pian ini mengutarakan kata-kata nang kada bagus lawan diri pian. Ya, makanya ulun ajarkan. Ada duit kah? Banyak duit kah? Nah, ada beras kah? Berlimpah beras kah? Nah, nang kaya itu. Jangan terbalik-balik. Artinya ketika kita ikhlas ridho bertuhan Allah, artinya jangan sekali-kali wani lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jangan pian ini durhaka lawan Tuhan. Artinya durhaka apa pian nih? Durhaka itu mengotori kolbu yang Allah kada ridho tuh nah, pian jalani. Allah nih nah kada ridho, tetap pian terjang itu. Berarti kita durhaka. Nggih? Menilai orang. Nggih, buruk sangka lawan orang, memusuhi orang. Nggih, memutuskan silaturahmi lawan orang. Berarti durhaka lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada boleh, Bapak Ibu. Nggih. Artinya taat lawan Allah itu zahir batin. Mudah-mudahan malam ini nang hadir dilunaskan hutang-hutangnya. Nggih, Bapak Ibu. Dimudahkan segala urusannya. dikabulkan seluruh hajatnya, nggih, disehatkan badannya, nggih, diselamatkan kehidupannya penuh keberlimpahan dan barokah. Amin, amin, ya robbal alamin. Terima kasih, sekian ulun akhiri. Mohon maaf, mohon ampun ulun dunia akhirat, karena ulun masih banyak kekurangan, kesalahan, serta kekhilafan di dalam menyampaikan kajian. Kesempurnaan hanya datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun sampaikan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaika ya Rasulullah, assalamualaika ya Nabi Allah, assalamualaika ya Habibullah, assalamualaika ya Aminullah, assalamualaika ya Syafaatullah, assalamualaika ya Abal Qasim, assalamualaika ya Imamal Mu'minin wal Mu'minat wal Muslimin wal Muslimat. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabi ummi ahadi bil ali aqdari azim zahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabi ummi ahadi bil ali aqdari azim zahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabi ummi ahadi bil ali aqdari azim zahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsyil azim. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsyil azim. Sallallahu ala Muhammad nurun ala nurin wa huwa rabbul arsyil azim. Allahu ruhun Muhammadun jasadun ya Asyul ya Ahmad ya Muhammad salimna bi ihsanikal qadim. Allahu ruhun Muhammadun jasadun ya Asyul ya Ahmad ya Muhammad salimna bi ihsanikal qadim. Allahu ruhun Muhammadun jasadun ya Asyul ya Ahmad ya Muhammad salimna bi ihsanikal qadim. Al-Fatihah. Bismillah. Sekali lagi, terima kasih ulun sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.